Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo saudara mahasiswa, selamat datang dan bergabung dalam kegiatan tutorial mata kuliah audit SDM minggu ke-8. Capaian pembelajaran, setelah mengikuti tutorial ini, mahasiswa diharapkan mampu menjelaskan audit efektivitas SDM, audit efektivitas organisasi, departemen atau unit kerja SDM, audit keputusan kerja, audit taatan, dan audit kondisi lingkungan kerja. Sumber belajar utama Anda adalah bahan ajar khususnya modul 6 dan bahan-bahan yang relevan dengan materi minggu ini. Di samping itu, Anda diharapkan aktif mengikuti diskusi karena keikutsertaan Anda dalam diskusi akan menentukan lahir tujuan Anda. Anda juga diharapkan dapat berlatih mengerjakan soal yang tersedia pada menu kuis. Selamat mengikuti, selamat belajar, sukses buat Anda semuanya.